Angels Vision News entute na vek un chibai, thuthang lak tomte. Ropiang Foundation Trust saina in school tuamtuam ah free eye screening leh optical camp neih in om. Special CBI Court in AHD a official leh semtu 14 siamlouh tangsak. Algeria lianna tuahsia mi 257 in sihna tuak. Thuthang a kim zaw in. Churachandpur leh Pherzawl District Education Employees Union, CPDEEU in tuni sun ma dak 11 in ZEO Office Complex ah Death cum Gratuity leh Pension cum Gratuity pekhia uhi. Hun zatna ah Lalmasawn, Vice President, CPDEEU in program zatna makaih a, Pumkhozam member in thumna in hun hong hi. Kaikhanlian Guite, President, CPDEEU in keynote address gen a, Neikhohau Haokip, Secretary, CPDEEU makaih in Death cum Gratuity, DCG mi nih leh Pension cum Gratuity, PCG 19 kiangah piakkhiak in om uhi. CPDEEU in DCG leh PCG a piakte uh ahihleh graduate teacher mi sagih, primary teacher li, matriculate teacher nih leh grade 4 mi li hi uhi. Gratuity piak a omte CPDEEU in revise a bawl nung un, revise a bawl nung uate toh a bawl ma uate rate kibang lou a, revise a bawl thak ma ua pension khin PCG piak a omte hileh Gouzanang, Lalthengzo, Khumvel, K Bihari, S Bihari leh K Kunja Babu Singh hi ua, amau kianga sanga chiat piak hi uhi. Revise kibawl nunga PCG piak a omte hileh Thangte, Nengthang, Lalsangliani, T Tenden Singh, Lallhunsung, Onkhosei, Lalzamvel, Zamkhosuan Guite, Nianzadim, Niangzahoih, Dardinglen, Dimzachin, CL John leh Niangboi hi ua, amaute kianga 10,000 chiat piak hi uhi. Revise bawl ahih ma sihna tuak DCG piak a omte hileh Late Chingzachin leh Late Thianneilal hi ua, 30,000 chiat piak ahih ban uah DCG revise bawl nunga sihna tuak Late Kammung kiangah 50,000 piak in om hi. CDEEU ahihleh a tungin Churachandpur District Teachers Association chih min zat himahleh 2015 apan ZEO nuaia semtu teacher teng khenkhat a dinkhawm theihna ding ua, khenkhat a dinkhawm theihna ding ua CDEEU min zat a om hi danin Kaikhanlian Guite in gen a, 2017 apan Pherzawl ding district khat ahihna toh CPDEEU chia khek nawn a om hi'n gen hi. Aman a gen zelna ah CPDEEU in ATSUM leh singtangmi MLA te panlakpihna toh Directorate Office a service book digitization bawl ding pen dal zou hi'n gen a, ATSUM, Joint Student Organization leh MLA te panlakpihna ziaka huai ngetna lohching uh ahihna a tung uah kipahthu leng gen hi. Tuni sun ma dak 11 leh kim in Churachandpur Government College Campus Room number 3 ah District Health Society leh Goodwill Mission Service kithuah in Swachhata Pakhwada, Swachhata Se Siddhi 2018 chih thupi pansan in voluntary blood donation camp cum awareness campaign nei uhi. Hiai hun zatna Late Khosei leh Jessica Tinneineng in makaih ua, Dr. Ricky Vanlallawm, Principal, Churachandpur Government College in thumna in hun hong in, Dr. Chingnunsiam, DNO in keynote address genna nei hi. Hun zatna om sung mah in Lunkhomang Khongsai, MPS, Additional SP Churachandpur leh Dr. Phirthanglin Bushril, DMO Churachandpur apan thugenna om in, Dr. Vijayanta Satrimayum, MO Blood Bank District Hospital in voluntary blood donation poimohna chih thupi pansan in thugenna nei hi. Hatzalhing, S Kanan Veng Tuibuang in testimony genna nei a, Pi Khamsanglian, Chairman, Zo Agro Farmers Producer Company Limited in entrepreneurship chih thupi zangin career guidance makaih a, Th Tunmuanlal Simte, President, GWMS in vote of thanks gen in hun zatna zou uhi. Tuni a voluntary blood donation ah mi 120 val kihel in, amaute laka pasal 12 leh numei giat kigawm, mi 20 in sisan unit 20 thoh uhi. Mihingte adia sisan poimoh mahmah ahihmanin, laboratory ahihkeileh factory te ah bawl theih hilou a, taksa apan sisan a kilakkhiak nung ni 35 lel koih theih chih hi a, tua ahihmanin damlouhna tuamtuam ziaka sisan poimohte adia piak kichi thil manpha mahmah hi'n kigen hi. Sisan kizuak leithoh hiam ahihkeileh ditkik dia donate kibawlte bitlou in, ditkik louh dia sisan donate kibawlte mah siangthou in bit pen a, natna tuamtuam akipan bitna om thei hi'n kigen hi. Mihing taksa kg 45 sanga tawm zolou banah taksa sisan omzah hemoglobin 12.5 gram per 100 ml sah tawm zolou leh mi dam thei kum 18 akipan kum 65 kikal tante'n sisan donate bawl thei uh chih ahi hi. Mihingte'n taksa gik dan dungzui in sisan kinei a, pasalte'n taksa gik dan dungzui in sisan 76 ml nei a, numeite'n ahihleh 66 ml tan nei hi. Mihing taksa in sisan a poimoh zah gik dan dungzui in 50 ml tan kipoimoh chih hi a. Tua ahihmanin pasalte'n a taksa uh gik dan dungzui in sisan 26 ml leh numeite'n 16 ml tan poimoh zah sanga tamzaw nei uhi. Mi khat in a taksa gik dan dungzui in 8 ml tan sisan donate thei himahleh sisan khat in a taksa a sisan poimoh zah a neih theihna dia blood donation neih chianga donor in a sisan 350 ml thoh zel ahi chi hi. Sisan donate bawltu liquid part ahihleh ni 2 sungin dim kik thei a, cellular component ahihleh ni 21 sunga dim kik zou hi'n leng kigen hi. Mi khat in sisan khatvei a thoh ni 90 nungin donate bawl kik thei pan a, kum 18 akipan kum 65 kikal mi khat in sisan 188 vei donate bawl thei hi. Department of Trade, Commerce and Industries, Government of Manipur leh Quality Council of India pangkhawm in tuni sun ma dak 11 apanin M Songgel Community Hall ah One Day Awareness Program cum Registration Camp on Zero Defect, Zero Effect kichi sai uhi. Hiai hun zatna Miss Boyce Singson in hun zatna makaih a, welcome address genna S Sadananda Singh, General Manager, DIC Churachandpur in nei in, program honkhiakna Thenlaljoy Gangte, AC to DC Churachandpur in nei hi. Session leh registration hun Manik Gupta, Assistant Director, Quality Control of India leh Raju Kant Kumar, Assistant Quality Control of India in makaih ua, PC Thangchuana, Supervisor, EI, DIC Churachandpur in vote of thanks gen in hiai hun zatna zou uhi. Hiai hun zatna ahihleh micro, small and medium enterprise toh kisai banah thil kibawl khete quality control na ding toh kisai a hiai hun a sai uh hi'n kigen hi. Micro nuai ah scheme 85% om a, small ah 65% scheme om in, medium a dingin 55% om hi'n Manik Gupta in gen a, a thawn liauliau ahih banah micro, small and medium enterprise nuai ah scheme tuamtuam 22,242 om hi'n gen hi. Manik Gupta, I am from Quality Council of India, and it's a autonomous body under Ministry of Commerce and Industry, and we are here for the scheme that is Zero Defect, Zero Effect. It's a Ministry of MSME scheme, and it's only for micro, small and medium units. The government is giving the subsidy in this scheme, like 85% subsidy for the micro one, 65% subsidy for the small one, and 55 subsidy for the medium one. And in this scheme, it's all belongs to manufacturing sector, any type of manufacturing. And as of now, the scheme is not for the service sector, but the government is planning for the service sector also in future. Tukum bul January ni 17, 2018 apan District Hospital Churachandpur huang sunga dinga mun poimoh mahmah medical canteen kek leh bawl thak ahih nungin tuin zoh siangin om ta hi. Medical canteen kibawl thak toh kisai ahihleh governing body Rogi Kalyan Samiti in October ni 25 leh ni 26, 2017 in DC Churachandpur toh meeting nei in hospital siangthou leh puah thakna ding telin thu tuamtuam kikum khawm ua, huai dungzui in Hospital Visitor Regulation and Hospital Security, hospital siangthouna toh kisai, security te nasep ding dan leh hygienic food supply banah color coded bedsheet toh kisai a thupukna bawl ua, meeting neih hun a thupukna a bawlte uh November ni 30, 2017 in District Hospital a MS Conference Hall ah Medical Superintendent Dr. VC Pautonsing makaih in media interaction om a, huai hun in Medical Superintendent in medical canteen puah thak dingin gen hi. Huai toh kiton in District Hospital Churachandpur a kiensak damlou in punlam nawt a, damlou vehtu leh enkoltu in leng punlam a nawt semsem toh kiton a, hospital huang sunga om medical canteen kekletna nasep pat a om hi'n kigen a, a dunglam leh a vailam feet 5 tuak a keklet a om in, a sunga ceiling leh ceiling fan thuah om banah, a tuang ah tiles phah suak a om in siangthou tuan mahmah hi. Hiai canteen kekletna ah District Hospital thuneituten teklei pia ua, medical canteen enkaituten amau sum senga bawl in, a bawlna lakh 6 val bei zou hi'n gen uhi. Hiai medical canteen kekletna zoh siang ahih toh kiton in nidang a table nga kikoih lel pen table 10 tan kikoih ta hi'n leng canteen manager apan thu kiza hi. District Hospital a Medical Department in April ni 2, 2018 a Swachhata Pakhwada 2018 a hon khiak nung un, Doctor Chingnunsiam, District Nodal Officer makaih in Swachhata Pakhwada nuai a Action Plan dia guana omte sepsuahna nei lel uhi. Swachhata Pakhwada Action Plan sepsuahna toh kisai in, April ni 3 in team leh team based activities tuamtuam guang ua, tuni'n Kangvai High School ah Doctor Chingnunsiam, DNO, Doctor Jerry Pudaite in siangthouna toh kisai in point tuamtuam a sinsakna nei ua, huai hun Deepa Balwal in leng special guest dan in uap hi. Doctor Chingnunsiam leh a team te'n Kangvai Government School a student te kiang a khutsil siang ding dan leh siangthouna toh kisai poimoh tuamtuam omte sinsakna om banah Swachhata Pledge bawl uhi. Tuni a Kangvai Government School a student te kiang ah Doctor Chingnunsiam in room sung kep siangthou ding dan, tui apan piang thei natna, waterborne disease apan kiven ding dan, inn kim inn kiang hah siang ding dan, dailen buk hah siang ding dan, measles leh rubella toh kisai banah Chief Minister Gih Haksel Gih Tengbang toh kisai tel in siangthouna a poimoh dan uang takin genna nei hi. Tuni a Doctor Chingnunsiam leh a team te'n Kangvai Government School a phak hun ua midday meal huanna dia a zat uh an huan buk siangthou lou taka om leh damtheih huai lou ahihdan leng mukhia ua, toilet leng numei leh pasal kikop dia khat kia om ahihdan gen in, a thil muhkhiakte uh April ni 11 apan ni 14 kikal a Swachhata Audit bawl hun a gelhlut ding uhi. April ni 15 in kho tuamtuam a paina uh toh kisai press conference tungtawn in puangkhe ding uhi. Malaria Department Churachandpur in zan a kipan April ni 13, 2018 tan a district sunga malaria natna potu thoukang nou piankhiak theihna dingte etkhiakna bawl ding chih ahih dungzui in, zan apan khopi sung mun tuamtuam a thoukang nou piankhiak theihna mun dingte etkhiakna nei uhi. Tuktui luan hun kipan nawn ding ahih toh kiton a, kuapeuh pilvang a inn kim inn kiang a tuivung om theihna dingte hah siang a, tuikholhna teng a sin hoihtaka bawl a sit kip poimoh a, hoihtaka hih kip ahihlouh chiangin thoukang in tui tha in, huai apan thoukang nou tamtak piang sawn thei in, thoukang apan kiloh sawn theih natna tampi om thei hi'n Malaria Department lam apan kiza hi. Larva survey ahihleh Swachhata Pakhwada 2018 nuai a Swachhata Sesedi kichi April ni 1 apan ni 15, 2018 sung zatna dan a nei a om hi a, hiai hun ah veng sunga inn chia lut in tuikholhna leh tuivung omte vel chian in thoukang nou omna munte chiamteh in buaksak ua, om nailou himahleh om thei dia a muan uh tuivung a om leh leng buaksak ua, a lut khak nailouhna mun ua om khate'n ana kithuahpih chiat dingin leng department in ngetna nei uhi. Churachandpur Police in a paita April ni 9, 2018 sun ma dak 11 leh kim a galvan zuak a kipei leh helpawlte kiang a galvan pesawntu Letpau Haokip kum 56, son of Paukhongam of Mongzang Village, Churachandpur a mat uh zan in CJM ah dinsak in om a, huai ah court in ni 8 sung April ni 17, 2018 tan police custody a om dingin phalsak hi. Police leh Assam Rifles in ahihleh a paisa April ni 6, 2018 in leng Thenmang Haokip kum 49, son of Pausei Haokip of Changpikot Village, Churachandpur man ua, amah taksa tung apan country made pistol khat leh magazine khat, Chinese hand grenade nih, Nokia handset khat, Airtel SIM card khat, Aadhaar card khat leh 250 mukhia ua, amah kipuanna apan in mat a om galvante kuakta mi khat kiang ah a piak sawn ding hi dan in kipuang a, kuakta a piak sawnna ding pen in phaizang helpawl khat kiang ah a piak sawn ding hi dan a kipuang in, amah kipuanna apan Letpau Haokip leng mat khiak thei a om hi'n gen uhi. Police in hiai toh kisai in FIR number 30/4, 2018, Churachandpur Police Station under section 25, clause 1C, Arms Act and Explosive Substance Act chiamteh uhi. L'Oreal Company in kizop theih ding dan ngaihtuahna leh L'Oreal Company in a market uh keklet sem sawm in tuni'n Hmuia veng a Ecobank Building first floor ah Infinity Unisex Salon and Institute etkhiakna hong nei uhi. L'Oreal Company apan Infinity Salon hong phate ahihleh Prabhakar Deka, Senior Business Development Executive leh Akshay Gupta, L'Oreal Professional Distributor, Imphal, Manipur ahi ua. Infinity Salon in student tanpha nei a, a omna ziak ua company toh pankhawm ding dan kikupna hong nei uh hi'n kigen hi. Infinity Salon ahihleh kumlui December ni 1, 2017 a Pastor G Suanmung, EBCC Pearson min a hon khiak hi a, Unisex Salon and Institute neitu Kim Hangzo in Unisex Salon and Institute ah numei leh pasal a dingin skin treatment, hair treatment, hair straightening, smoothening and coloring, scalp massage, oil massage leh hair spa bawl theih gige hi'n gen hi. Huai banah institute ah sam leh vun lam toh kisai in kha 4 sung course sin in tulel in student sagih om lel ua, course piching a a zoh khiak chiang un certificate piak ahih ding ban uah Bangalore ah sepna ding ngaihtuah sak hi ding uhi. Kim Hangzo in ahihleh Toni and Guy Academy, Hong Kong ah diploma course in bridal makeup and hairstyle zou khia a, Bharat and Doris Mumbai ah 2024 kum in professional makeup and hairstyling zou in, New York Saint Balmain Hair, Shaman College of Beauty Therapy, Hairdressing and Cosmetry apan diploma a zoh banah L'Oreal Bangalore ah leng 2005 kum in diploma course zou khia hi. Infinity Unisex Salon and Institute in tulel in haircut, pasal leh numei, scalp massage, oil massage leh hair spa banah hair straightening, smoothening bawl a, tua teng banah sam toh kisai in haircut, styling, hair color, hair spa, sam kisiate a dingin keratin treatment leng bawl uhi. Vun toh kisai in brightening facial, tightening facial leh a dangdang hi ua, foot reflexology, pedicure spa, manicure spa leh bridal makeup leng hi uhi. Tulel in ahihleh Infinity Salon ah semtu nga om lel uhi. Hi, myself Prabhakar Deka. I'm from Guwahati. I'm working with L'Oreal Professional, L'Oreal India Private Limited since 2010, and currently I'm visiting Imphal as we are starting our business in Imphal. We have set up a distributor point here. So our main objective, my main focus will be to develop the Imphal market. I know it's been a very good market, like the stylist like Kim and the many people are there, but they just need a, you know, they just need a clear path, you know, a direction to develop the market. So we are basically, the L'Oreal is a developing brand, it's a developing company. We not only sell our products, we educate people and we develop the industry, the salon industry. So thank you. Churachandpur District Sports Academy saina a grassroots level a football training piak a om naupangte lohching in mah sawn zel chih thu kiza a, tutan in batch guk tan training piak hita hi'n kigen hi. CDSA in international standard bang khop a training quality upgrade ding ngimna in a home ground uh Gangpimual Playground, Khuga Battalion, 6 Siklai Infantry kithuahpihna zangin ground levelling bawl uhi. Maban ah naksem a panlak sawm ahihman un deihsaktute kiang kithuahpihna ngen uhi. Ropiang Foundation Trust in Shekhawati Hospital Jaipur leh Barala Hospital Jaipur te huhna zangin district sunga sinlai naupangte khualna in April ni 9 apan ni 11, 2018 sungin khopi sunga government school tuamtuam ah free eye screening leh optical camp nei uhi. Ropiang Foundation Trust in khopi sung mun tuamtuam ah government school 10 ah ni 3 sung free eye screening leh optical camp nei ua, free eye screening leh optical camp a neihna munte uh ahihleh Phungkhothang Government High School, Vimala Government High School, Churachandpur Government High School, Gandhi Memorial High School, Lanva Model Government High School, Thangkhai Government High School, Vungzagen Government Higher Secondary School, SSPP Residential High School, New Lamka Upper Primary School, SSA Residential School, Khominthang New Lamka hi a, class 5 apan class 10 kikal student 2210 screening a bawlna lak uah mitbelh poimoh mi 206 mukhia ua, tunung chiang a a thawn in mitbelh piak sawm uhi. Spectacle power te Lamka khopi a muh theih pawl om mahleh Delhi a order ngai pawl leng om ahihmanin, kimtak a ngaihtuah khit ahih chiangin hawmkhiak sawm uh chih thu kiza hi. Student te zat ding ahihmanin, mitbelh leng a quality om mah piak sawm a panla uh ahihmanin sum tamtak lut dingin leng kigen hi. Ropiang Foundation Trust apan kiza danin, district sunga private school omte awlmoh louhna hi zaw louin, government school a kai student te kiangah pan phot uh hi'n taklang ua, government school a kipan student te a etsa uh mitbelh piak dia a muhkhiakte uh piak khit ahih chiangin, hih zoh dan dungzuiin private school te a neih tum ahihmanin, hiai toh kisai kuapeuh in theisiam dingin leng ngetna nei uhi. Hiai program toh kisai a kithuahpih press leh media te, local cable te, school head leh teacher te telin awlmohna toh kithuahpihna pe teng tungah Ropiang Foundation Trust in kipahthu gen hi'n, Lalgongmang Guite, Secretary, Ropiang Foundation Trust in thusuah a bawlna taklang hi.